Thabaton amaibi ton sangna haiba wahai singadu tarega Laihui Liklaiyangbi adu konana kapchari Thabaton gi mafamda saungna minam lamdragadi kaidaunungda masabu thapna matam khara thamkisi haibada mahakna kaidaunungda harau harau yarakloi karigumbada pigliba masa asina lairam thoklo amaiba nungjumpan amadi sanaugi launa piglibi Liklainugi mafamda yamna sauba singnaba amadi oiramgadabani singnaba adu thoktanabani ngasi masabana thaiduna nungsina mama masagi mafamda chena khaina hankibasi amaibi ton sangamadi Liklai khomana minam khibani Thabadi hiramasi matangda karimata khangkhiri Haujikti ibudau thangsingna wari singbulado libalori Liklainudi hikna kapchari Liklainugi matawaduda nonglen khomana thamjinbi ibudau marjingna kaplaganu imo nangi punsida ashumna sena khaino maisak nangu haidana nongdama mana tamkhibanani ningamdaba thoina phauraganu haujikti nakoi punsinaba matam oiri Liklainuna haigi mapoksi afabanisu haingamda fatabanisu haingamdi adubu aisi amaromda aimuk laibak fabi amadi lairamgadaba mandri ashumna Liklainuna hairami ibudau kauburu asukpana amuk nonglen khoma yeng ashumna hairi ipari bungo nungsiba nonglen khomba pari madom manba nangbusu singuna saithabani khoyumna nungsanba mapukni nangbu singu aina matik miyai ado hapkhibani akanba athauba nangdi lana thong imo masi ngaklawni saisuni thaunani kawganuko nonglen khomana kaugzaro ye laining thau singuna piba yayasi fajana sizinajagi ibudau moirang thangjingna haujikti makoi anida onsillaga Liklaiyangbi tangjilin onba ngambagi mayai senduna mahak lotuna khuma lebakta asauba thaw amagi laibado taami amadi mabu pokpa panthauna taibang wakhal tarabasu haukiba pumba kauthokuna isam chamba misak amagum lelibado hairami singu mana thausibiri kaidaunungda mapa amadi masal manau ani khak munsin nadringai Thabatongi mafamda Liklainugi aronba wari asi tamlukhinu hain hairami aduga singu mana asimasu thausibiri khuma lamdamda madom laibi Liklaiyangbi gi mateng pangnaba makhoi ani ngasigi numit asida khuma lamdamda chatlu takpire ibudau marjingna singu laining thau moirang semba ka sarin gi yathang puduna ipari imom animak khuma lamdamda yaunaba moirang faubadi langoi sagol naujinglen tong masatlu adubu nakhoi ani punna sagol lamatada puna tongminatna chatpadi nungairoi khudak asida langoi sagol ama saragi asi hairaduna khudak asida haina yengna magi yet thangba khubak mayai dudagi mangalama thakthora alli mangaladuna laimai adu tabaga langoi sagol fajakraba ama nonglen khomna tongnaba sembiri ngangleinaba masuni sagolado ibudau marjingna ngasi korong nonga soi marjing aina semliba langoi sagol karubi sigi koloi minglendi ngangba haina koloi ragi langoi sagol asi tongduna nonglen khomba nangna thaupangu nonglen khomana phagani do laining thau singuna sanbiba khoyumna kubibadi yamjing aigi laibak fabani do Liklainuna namom oibi aina khumal lebakta pangi haibada palim ima asina harau harau yarakadaba mandeda shaning dabagi wafambudi nasadi nonglen khomana isa Liklainuna haiba sidi sumi ibudau thangjingna madugidamak ai leiri waraganu aina thausilagi asi hairaduna khoimom lainura atombi thoidit lamisumbi arai leima aina kauba sitarabadi khongdoiraklo imo ashumne hek haibaga singmai aduda khoimom lainura atombi arai leima imado khongdoi ikul tamlari arai leima imana chingo laining thau ipa ibango kari thaubu leibana namom oibi aibu kaubibano karamana ya thang takpi gadabano ibudo moirang thangjingna imo ipari imom animak leplibasi nahaki mangasida lepliba ipari imom masigi mahut maren sinduna matam khara
singi khola sida chaidang duna leiro nang di natik hen bini nayai lai bini nang natana kanana su thaudang asi pang mangam loi mit sana ani adu usellu nang na tawgada bado khanglagani arai lai me imana fagani do lai ning thau namom soidana makki hona zaraki asi hairaga arai lai me imado mit chejena usinkri mahakna nonglen khomba amadi Liklaiyangbi gi mahot maren karamna singadaban haibado hangjari mitna kuppada khoimum lainura arai leimagi masado nonglen khomba tangkhai liklainu tangkhai olari ani do masadagi punsilamadagi tokai khaidokri arai leime imana ipari imum ani na loibi singlaibak asida halakri fawudi aisu lelagi taibang lakta taibang kuma yauduna Haujikti singu singaduna thauksinba loiduna tawgadaba mathau masya kangladuna thangjing marjing kauburu ahum maduna lamjen lam thabagum panthung pham yaunaba numidangi matam asida langoi sagol sayang taktatong Liklainu amadi nonglen khomado Liklaiyangbi gi mateng pangnaba khuma leibak yaunaba singu singdugi thaujal fangduna samang khol thaduklam singleiba ki lamdam madu thaduklamduna ahinga sida khongsan khri khoimom lainura atombi aduna ani yadugi mahut marin sinduna samang kholgi panthung lansin khri singu lining thau ahum su magi khoyum makai famda halwai khri ashomdana amuk khuma lebak tani numidang sukpa adu laikana makhoi ga lakminaba awat pelin amado koithi thibada usin nasin ikopat ki manung hanjinba mafam amada siduna laibado thengnari madu ubada matik laibi lin amom laika adu ningba kairi laikana lemhauriba linna tai singadu yeng ashumna hairi kanana kamdauna no ashuk tamthina aikhoigi khongloi asibu hatok libasi kari yengduna lairi aikhoi hausik tumina laiba yaba matam natri thau amagi laklaga karamba yeknaba lairibano aikhoina khangdok taba yaroi linna mana mabu lemna thaba khak yaroi mabu su sibagi serak pi daba yaroi lin hatpa mahak ado adubu haliba mahak ado kanano karamna khangadabano laikana madugi tamak ai lairi asi hairadna laikana siduna lairiba lil adugi mamit ado faktuni yengi mamit ado faklo basida Liklaiyangbi ni lil angauba olingai fibam aduda urami tamthina sikhainarba matung hatpado uri adubu makhoigi maraktagi ama hatliba len angaubado makhoina thejin humjin melakliba len angaubasin haibado makhoisu khangjari adubu len angaubasi kanana olibano haibadi mayek sengna uba ngamdri amadugi khalubada laikado hena sauningi makhoigi maruk loi khongloi asibu tamthina hat khibagi damak masade ningamdaba kaya masu phaujai masigi damak laman khumni haiduna chem sakri Laikana aikhoigi apun masakta masibu thugaibagi damak mabu kaidonungda ngapiroi thengnaba mafum aduda aina magi thawayado laugani khongloisa hayenge numita mabu pambai lising tauduna phangnaba thidaba yadabani mana kaidonungda aikhoigi iraibaksi lepa khak yaroi aikhoina magi damak lepkadabani lennamana siriba marup asigi aroiba mathau mangamado pangthoklamlasi linsina haibadagi lemhauriba makhoi singado yanaduna lin asibadugi aroiba mathau mangam ado pangthui asiba lingi masado mafam saba yengduna phomjinkri ningba kaina makhoi singado mathau loidabana maram oi lelebakta hanba yaduna banduna ahing amadi ikopat asida lelasi hainari nonganba ngaina ahing asimaktada Liklaiyangbi amadi ibemalado yum maduda ningaidana tumlibani manina pata satkrabani Liklaiyangbi nungaina tumlingai masado maina sakpugum masa pumba adu maisa fauba hauri phamungduda tumina yata dun laiba yaraktri mamai mabit ado humang kangi masilda soli karino haigi sada phauri basibo khambi maina sakpugum phauri basi ahinga sida asi hairaduna Liklaiyangbi tummaga laiba yadraduna
sargi poron sat mana laiba yum adugi mapalda thorakli yum maning aduda ona thoina khangjai masado lingum ahing aduda marang langba haurari ingkholdugi maning ensang thariba faido masa laibado loinamak naithatkri taibang miyoibagi sajattagi nathairi masado amuk lindawna taurari mathek thekduna ensang napi thariba marak aduda sittuna chalai haujikti mahak adu mitna kukpaduda asauba fajakraba lin angawbado onkri adum ni hek onbaga magi mamitta mabu hatkadabagi lin leibakti lakliba ahing yarek liba makhoi manga amadi lingi losingbi oiribi laikado urari madu ubada lin oijarabasu liklaiyangbi ado pai manungda khalai oh nakhoi leibasinaniko aina taibang saklona sida leiba yadribasi tangzilingi saklona sida langlaklibasi aibu hatkadabagi aigi khongol liraklibasi phai aina oine ikhong thong nakhoi gi nakta laktuna nakhoi gi mangda leplaragi aduga nangak sampai len leibak yaunaba chingduna pugi aigi iti khanglagani noi liklaiyangbi ado haujikti mahu puba achaubulin angawbada on kanasu kiba tauda ikopat ki pasin len taruk aduna laiba mapa adudam lai liklaiyangbi na onba tangzil ado lakpado makhoi taruk su uri liklaiyangbi do lil olamadagi amuk mi tangkhai lin tangkhai onkri aduga masong phanna patpa laduda makhoi taruk ki mangda leptuna laikri liklaiyangbi na aduna leptuna laibadu ubada laika amadi khongloi singado len tangkhai mi tangkhai onkri makhoi taruk ado chumna lairamadagi liklaiyangbi ado ikoi koshinduna laikri laikana thinarobagi waningai leitridna numi supati bada fangraba nahak na sana thanta nakhongna thongna mongphangbi lambi thiduna aikhoi gi nakta lakserabani ko thangna fabini haigadra apangbini haigadra karibu haisige liklaiyangbi na nakhoina aigi ifamdagi pamlibasi karino aibu thangna fabi apangbi oina urambadi yai nakhoina aibu yaknaba amo oina lauduna na thangna ilai laitaba makai taibang miram lena sida kaidoba lak ibano aigi lambi asida ayetpa apanba pigi kari ki thaurang libano laikana nangina sada loinaba yai ado munge lauge haidna lak libani ahan badadi nangsi aikhoi yeknaba makti oiramdabani adubu nangna aikhoi gi khongloi halabaduda haujikti nahak ase aikhoi gi mityengdadi yeknaba liklaiyangbi na madudi nakhoi gi wakhalni adubu yaya sidi nakhoi gi nasak naranati napo natana napo sarakanu masida nakhoi gi khut thingjanpham sungna nati laikana madudi nangi apangba nasana khanjaba wakhalni angam sena sanaraba matam sida na kari gi kauribano asi hairega laika ado khut thagi khan liklaiyangbi tam mahupuba len amagi bapung pharaba sakta mama onduna liklaiyangbi ado sikadabagi chongsila i matam sida liklaiyangbi ado mahaki masasu mapung pharaba len amagi saklonda laukri haujikti liklaiyangbi gi mathakta laika danati atopulin ataidesu magi mathakta landana basem sari mayaidana liklaiyangbi akoi badana makhoi taruk ado masong kangbi liklaiyangbi aduga sikhainarakli pat mapala duda khanarambadagi pat ki ising laiji irol nungduda chongthaduna chikhainari atopulin manga adusu yausilari liklaiyangbi na makoi singaduga lamba pari adubu angakpani laigi matik senbi oirambana mahaki paliba makok ado tare thokna longthokri hena sauramba sangdudagi hena sakhutkri mamaina tana kan mara yaduna fi kam lemhauriba lensing ado saina fangduna ona thoina khangjari lellaba ahum amasu asiba oina lairai mapaduda taduna lei lensing ado chokthaba fauri len ani amadi masiga sum manaroba lairabadi choidna thawai thaba tari khan thawai hingaurabadi khan mafam adu thadoklam len laibak yaunaba senkri sumna tangi hanba laitana lamba paduna lehauri bahaibabu leika khakta ngairi laika du madum ngairabasu
ꯂꯦꯜꯂꯨ ꯁꯤꯡꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯎꯠꯀꯦ ꯈꯟ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯏꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯅꯪꯂꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯌꯥꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯟꯖꯥꯎ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯃꯟꯕꯅ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯏꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠ ꯄꯥꯠ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔ ꯊꯥꯕꯦꯠ ꯊꯥꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯗ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯥꯈꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯁꯥ ꯀꯟꯖꯅꯕ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯌꯥꯡꯕꯤ ꯄꯥꯠ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯣꯏ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯁꯃꯥꯡꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯪꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯝꯗꯝ ꯌꯧꯔꯔꯤ ꯀꯦꯒꯦ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯋꯥꯡꯈꯨꯔꯦꯟ ꯄꯥꯠ ꯃꯄꯥꯜ ꯇꯝ ꯅꯥꯎꯖꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯡꯕꯅ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯅ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯌꯧꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕꯒ ꯍꯤ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯋꯥꯒꯩ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯎꯔꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨꯅ ꯄꯟꯊꯧ ꯅꯥꯎꯖꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯁꯦꯡꯕꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯦꯀꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯛꯇꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯥꯎꯖꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯉꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯎꯖꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯖꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯒꯩ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯧ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯃꯔꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤ ꯍꯣꯜꯂꯛꯏ ꯏꯀꯣꯞ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯃꯔꯤꯜꯒ ꯁꯝꯅꯕ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯅꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯀꯥꯡ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤ ꯍꯣꯜꯂꯔꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯣꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯧꯒꯤ ꯇꯟꯊꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯕꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯨꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯤ ꯍꯣꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯇꯂꯥ ꯄꯃꯦꯜ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯁꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯪꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯇꯨꯡꯂꯝꯆꯠꯇ ꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯍꯤ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯆꯩ ꯀꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯍꯨꯏ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯖꯕ ꯉꯝꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯧꯔꯔꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯅꯧꯒꯤ ꯇꯟꯊꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯔꯨꯔꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯥꯕꯨꯛ ꯂꯥꯟꯕꯁꯤꯗ ꯂꯝ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯅꯤ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯔꯨꯔꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯟ ꯂꯩꯒꯤ ꯊꯤꯔꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯃꯦꯟꯖꯥ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯦꯝꯅꯈꯤꯅꯤ ꯇꯞꯊꯧ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯅꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏꯁꯤꯗꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯟꯕꯒꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯣꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯕꯒꯤ ꯏꯊꯤꯜ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯇꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯅꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯆꯗꯦ ꯁꯤꯊꯔꯛꯄ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯅꯣꯡꯐꯥꯏ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯊꯛꯇꯣꯔꯛꯄ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯌꯩꯕꯗ
Liklainuga adu lona mitfam hongba ngamjeda yengjari Liklainu nungda maro loli nonglen khombagi maithong yengloba khuding Nungsi kongoi thauri laktuna thamoi se nanak tamna singduna puri asumna khak oirakani haibasi khaludi he ibudo moirang thangjing ngasi ahi ngasida wagai hi botongduna satmi nariba tamba oibani pa asiga nungsi waithung najagi ko apam ka dasu yaugjagi asumna khaladuna Liklainu adu ibudo moirang thangjing adubu thamoi da chetna nirari Hi asina leptana honduna lakpana ikopasu yaurari ikopa ki mapal asida awa huijong langlubagi pothaduna lairibi Liklaiyangbi adu hi holakpagi ising iraw khuladu taba haurai Liklaiyangbi na hais mafamasitana hi honduna lakpagi makholanga tari basi ai mafamasida asum tumina panthaduna laibadi yaroi yum yawnaba chatpana phari soyana kudong thiba nangba tari tanglab loina thenglaba aingi matam sida aigi oiriba phyam sida khangki ukhiba thoklaga maram ama natragana maram amada soyana singna khigani nupi masa ama oina ai thande idom phat mapala sida kaidawribano soydana wang hanglakani mafam masi thadokuna chatkibana fai hi holibasi khangauraroi soydana leirai mapala sitam honjilaklagani ai chelawragi asi hairaduna Liklaiyangbi adu leirai mapal du leirammadagi yum yawnaba lai ashomna hi adu holakpasida ikopat ki leirai mapal adu hi adu khamlaga ani adu kumthari aduga leirai mapal adu tamna kakhalai nongdama mahakna masil manaw ani asi unnarangwadabagi khajikna thaiduna khetuna satkri Ani yasina lairai mapal kangfal yorokpasida Liklaiyangbi adudi mayumda yaukrabani mafi achotpado hongdoklam phamungda sangduna tumkrabani Ani adu pat mapal asida ngahak leptuna wa khanajai laising asina likhiba lin maku huba lakpa amadi pankhibado masak lotuna lai haiba wafam amaga mase Liklaiyangbi asina masak lotuna lai haibasida Magi senglok sakta masisu masiga sak mana banina mati fongbadi yaroi magi sakta masi nonglen khomana Liklainu aikhoigi achauba thawa masu hawodori haugjikti adubu aikhoi mafam saba ma yenglaga sangjapam laudabadi sungyamak yaroi dori Liklainu na kanagi mathongda sangsigi ngasina su ahanbani nasal aigi tampaklamda kumlakpasi Aigiti ibongna asina fagani haibado masi oina taurasi haibaduda adumak yari nonglen khomana isal puksil chauba taibang puksil chumba khara amadi soidana laigani madugumado thiraga sangjapam laurasi Liklainu na hoi ibung aduna fagdaba mali nonglen khomana adudi nonganba ngaina lelasi sajik masong kanglari thaba sinarakli yengu nongpok thangba atiya sida nongangadaba kuidri Liklainu na aidi ahi ngasi loikhini khanbada pukningdum nungsi ngasigi ahi ngasina aigi punsi wariyado khangkhibani ai isana isase kanano haiba amasu khangjari nungsidra ngasigi ahingsi aigi mapoki wariyasi thawan misak singasinasu takri Asi hairaga Liklainu adu kapnok no I pat mapal asida sitliba aing banoksit asina Liklainugi maithongda yaibada maithongduda lumang taba samlang aduna lengleng satliba maithongna khumjinduna senariba samlang adu nonglen khomana haifit ururi madu ubada nonglen khomogi thamoidu tanikpa phaugjai he nongalamdaida sitpa nungsit sajik thabana khoyanina themulaw Mangaw thiba malang nungsit asibo nanghauroi mathagum nujagi maithongda tahariba samlang asi sadu yangin isai saibagum sakhairari themulaw malangba mahak asi nujagi maithongdo yengduna lei pat mapala sida maithongda tariba amuba samlang ado
khumjinaba laknari Liklainu adu adubu lamhenba malangni hena sapu kana sisilakliba malang mana nanghore matagum nura pakang aniyasi thamoi maro lolhange khan kadaidagi pat mapala sida nongalamdai sida pugaina satpa tharo thamalgi lainamsu yelari lotpa yadaba lainamni nungsi lainam malangna maning tamliba pungning khuraba maithong adu yengjari nonglen khomado matamduda charam satatnabagi lamsang lakpagi wabana aram khawrangba fauri puknungda usi maka langbagum aram khawrangba fauri haiba khangal lage matagum Liklainugi mabuk ado khongba haurari mabuk to khongakpa sida taibang wakhal tarari nonglen khomado nungsi wakhalga matang aduda swai aram khawrangba fauri haibado masu khangjari Liklainu adu laisabiga oiri pakhang mang asida mado masa mathanta ikaibasu phaujai haifam tawhamsu khangdi mabuk lamli takpududa nonglen khombana Liklainu nang sulam sang lakpana sasin thaksin khiba loinamak tumlam nagani soidana aram khawrangba phauram gani do Liklainu ikaiba amasu phauri sagyam saba mabuk lawbi haibado mahak matang asida tarabra khanjai Liklainu na lamdi da ibong nonglen khomba wa makata jadi madugi muhut pat mapala tu da kumlaga haikrak yeli hi pat mapala tu da hauba thamna amagi mana afakpa amada haikrak yeli ahek pado hatlaga Liklainu gi makutta sinnai Liklainu su hoi mai hayadi pirak labaduda tomina lauzai nonglen khomana taibang mioi bai khoina saba yaba chinjak amani kaisu tauroi chasillu Liklainu na hoi ibung nonglen khomasu pat aduda amukum thamna amada haikrik yeli khara ama hek pat mapala sida chaba haurari ani ado adumna sari ngai pat mapal sida chaktaba segla sakaya amana nongpok singkai holakpa matama sida pombi sakaya amana silok naba haurari ani ado nongalakpa sida pat mapal dudagi taibang na khuling duna laiba maikay yadomda kakri makoi aniyada su haikrak eli sabu loibaga sangjafam thiba lai ashum lakpa na aniyado pat mapal dudagi nongpok thangba maikay yasumda lakpa sida tongana laiba yumdom pok masa magi mangon masiamada long masin tumba ama ituna laiba do uri miyai sa labani pa mana long semduna laiba do Liklainu amadi nonglen khomado thengnari ahal adu ubada nungsiba amadi faujai khudai amanba amasu set changlau saksu yengbada lumlum hek lauradana nonglen khomana pai manungda khalai ahal sida haijeraga changjafam lauragi adubu long semliba miyai salabani pa sidi mathauda pukning sanglingai makhoi ani lakpado uramdi nonglen khomana panthau karigumba amata haijagi sinmadi yamna sile khangjai marak thatna nonglen khomana adumna hairakpa miyai salabani pa do long masin samlamadagi lepi amadi mama yado haigalai mahangna yengkhalakpa matamasida pakhang amaga laisabi amaga lakpado lairambado uri magi mitmang asida pungangakri pakhang asina mangonda kari haihi haiba fauba khangjaba ngamjadi